Республика правительствотын 501 нүөмэрдээх уурааҕынан ааспыт сыл ахсынньы сүрбэ иккис күнүгэр саха тылын таба суруйуу уонна сурук бэлиэтин туруоруу быраабылата бигэргэннэ. Манна олоҕуран орфография тылдьыта тахсыахтаах, бүгүҥҥү күҥҥэ тылдьыт бүтэн, бэчээттэнэрэ хаалла. Тылдьыты 15 киһилээх анал хамыһыйа хас биирдии тыл сурулуутун илдьириттэн ырытан оҥордо. Урукку 68 быраабылаттан сороҕо көннөрүллэн уонна сотуллан 63 хаалла. Онно ыйылларынан кэккэ уларыйыы киирдэ. Ол быһыытынан икки аҥыы этиллэр тыл олоҕор уһун аһаҕас суруллар. Холобура туораах, эҥээр, миин. Оттон аһаҕас дорҕоонунан бүтэр тыл олоҕор эбиллэр сыһыарыы соҕотох ын буквалаах суруллар. Саанан, тыынан, тыанан. Эбиэскэ кэмнээх тылдьыттарга киирии тыллары барытын нууччалыы олоҕун оһуруйарга диэн. Революция иннигэр эрэ киирбит буоллар холоруллар. Инньэ гынан биһи тылбытын алдьаттыбыт диэн буолар. Эдэр ыччаттар нууччалыы таттаран хаҥарар буолан хаалбат. Хаҥарар аппарааппыт туларыйт. Ол иһин буоллаҕына киирии тыллары хахатыйбыт форматына кэлэр. Холобур, хаҥада киирбит тыл ырыына кигин диэн бэккэ хахатыйан кэпсэтэбит. Ону бу урук ырыынак хоруттара сылдьабыт. Ону биле ырыынак. Сөбаты таххар хахатыйда диибит. Ол киири тыллар, итинник хахатыйбыт тыллар барыта хахалыы хоруллар буоллулар.